Cipang nili sami di tas lihat sepi, aprang si berda tepi arjuik tha. A Congress BJP ta isi vera joine pinianian ta kacelenga tawar kahinu along si dodun bomlang pu kaningri. Tumpreng along BJP kecengsi PMJK YPPA Executive Amai Kangni. Dok muka rasing jak lamalong pininga farman Karbi Zonal Festival ketelon dunjiapan cisik cedang pontanglu. Johnson Bay lang mili KSC branch amai pu kacikrong kia hok kalipusi KSC lang mili aropen lam Clark kipi. Center along Youth Congress amai kangni along BJP atum kacipa okdun. For Nong Socheng constituency arlo Longre pen rongkor lang parpan ahawar arat kaceleng atuwar kave mate inghan langbong ajosi arni kedam kebang akisung ang bongsi cicak nang lopusi pherang kepen kahumri damahut hawar arat atum cethan Kongres ahota lapusi inghan atuwar aningkan pathonlo lasinon ke dobom poriworton a sarkar mate tim Karbi Anglong keja Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang lapen MP Horen Singh be alang litumpen bangso atuwar kaselam ponji aphan hadaga hawar arada tumpen tuning ripon nang man sita swat taware bonai popuji bhut kahang hut mangke sita me na hai tanglo te munit marak din talo swat tawar ke kidu ke dam katora jone so that une that sita me ba julong le tum komane dukan ke dam sang chunam dam putame bojar ke dam putame kan ka kostulo ne sita me alang litum dak Socheng constituency alang liye rupsing teron kaita kedam tang election batai krip ho pustame so putha ka towar ke nang lang pok karen pen min lang towar helo min ke nang pusia lang li ninge bom ma phitame alang li hai tanglo polonte ke wang nya phanala ma velo dak ni munit dolang buhut ke long pon ba ne donerap dolang puta chichi nelo lasi none phoya election ke town committee election chini ne mate council election chini ne lahai atwara putha jong si bonai petangte polonte bahut nanga yok na chohang chokali heng phak ot krai si phlung po pu piglo la mane election campaign bang po inge nilutum nang pahai dun po imparke to wala bang nang bonai pinai pu inge to nang pahai dunoi he pale nang bonai po ke muhai elote inge jatta nang lang pon pilo ni tumpan ke rupsing teron sala pensi tuliram long hang alang li danon so dak na so towar nang bonai po nang pu ante non kilik ke bang bom lo tante la bang sopor hunang litum hin pen kopilo kama thaji ga mane la sopor hut la so aprang dong sini tumpan towar jatta nang lang pon he plo ni tum la pu doprong aratum ke mane la tumpan ke but si pipon pilo bang ta bang long lilo mane ni tumarong ke nang lut sinang ludong lilo tante la kilik hai det pen rupsing teron puthot nang kahumri thu doma awe na ave Wothat lang sopen rajan ronghang mohor nebang protap kathar Newsfast Karbi Anglong veterinary a department henlo amuke bangwe a department puke kedam tang surihini rakre ke thom aningkan dhansiri constituency arlo daldili monsing timung arong alongta veterinary sub center EM Prodip Difusa Ari Dengpen ingpu pondet aphi Dr. Mate Chokamar Kewangji Kali Pining Pen Ningkan Nerkep Plengdet aphi anta ahem pangram lapen thangnat radaphan warsai pithek thesi lapusi padoko khangjanglo lasi ningkan nerkep plengdet aphita ahem along kelangcharia bang amadasi ave athe sarkar pen biwo phak se kelangji aphan panong pc lakla tangka padam ke inut bang hinya tumsi akhia dat che selam longlo lahenlo aneke lasi prabjin pen CM Tuliram Ronghang Anparta EM Prodip Difusa Adim Nangka Humri Pen Dr. Lapen Chokamar Nangke Toyje Aphansi Hadak Arat Chuning Rilo Pusi Daldoli Pen Sarlong Tokbi Newsfast along Birtanang Pale Tumpreng Bazar Open Stage along Pini BJP Atumpen Pradhan Mantri Jana Kalyankari Yojna Prachar Abhiyan Kechengsi Executive Amai Kangni Bangso Amai along Aluhiaman Pen CM Tuliram Ronghang Chetongdun Anparta Bangso along EM Rupsing Teron MLA Dr. Mansing Rongpi BJP Abari Maipu Arun Terang Pendanglok Penang Anman Peng Kidoatum Chetongdun BJP Asong Laki Kaike Ta Kaching Thura Saya Muki Dengpon Anatsi Mathapon Ver Sonsi non kedamtang ningkan pli angbong Karbi Anglong Autonomous Council
BJP kachari pen Karbi Anglong arong atokanu inglong arlok setami PMGSY atowar lapen ahemsu setami kilong dunatum doolo sonsi non kibangji arni angbong setami kelele kiphope arat atu ningbi nangni anso sesi kaching thura sayamo kedeng ponji aphan tim Karbi Anglong atum pen sigdang pon bomlo pusi CM tuliram ronghang pen ningje pon sonsi Karbi Anglong dokmoka pen Dimapur ada Forlen atowar setami klempon chengpo lapen West Karbi Anglong setami hamren pen hojai Forlen atowar longdapo lapen kopili kedon adolong setami akimi Forlen atowar kim kerang ponji aphan chisik chedang pon bom loputa CM pen ningje pon jengkha pen pubitro kathar Newsfast Karbi Anglong jutang henlo khay angthek Karbi Cultural Society Central Committee a hukum kipi atengsi pining COVID-19 apora hot setami tikelangjun KCS atiri kampen arnisi aparman armukom hekpensi rasinja akram along pining Jonel Karbi Youth Festival Katalon dun nang jipusi chisik chedang pontanglo alang litum kaning jia tengke KCS Central Committee pen sia instruction lang dito pining le thos tamela so Jonel Festival kami bi ponai tu tamela so ge bi hot abang bangke monita phai pakom hek nai pu son sin sagon do bang pharusi ansi pabi to kasi la so teng kasi la Central Committee ateng kasi ne tenda thos tamela Dipon po si nili panta tuwi kama me along achun bang sa peklo pu tame dihin rimbang mate la finance long convenor lo pu VP lo mande dun mai pu lo la son thak sin tung ga do wi chilang pet men sino pini la bang so social work mate tang thai asai deng pon lo Central Committee ateng pro ten arnisi angbo si pajudi alam do la si so ateng pen pachunji phansine tum bori tum long unit ke tekilangjun ke kon bak do lakhadam et pulutang te kiner ke angbong pen arona teng pen chitong nai bote tum bang pharo si pachitong ya phai phansi ni tum ta bori chot po lasi methang akhai ajutang kaching hon ajoksi mesen pen talon dunji pusi Herangki anglo tirikam atumpen ningje pon dokmuka pen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong Number 25 Nilip Development Block Kaparlo Langsumipi arong kedamtang Surihini Rakre Trok Lapen Surihini Rakre nerkep aningkan malam PMEYG ahem suki kim patang pipedet ke Timuthi teron Nilip VDC Chairman si tangka cupang lim et pusi kedamtang nipai kep arni ejhak achenela longson sengtisu akoi karak pon lasi Laso akoi karake chokche athema Timothy Teron Nilip VDC Chairman Arpu Kedengke non headlang mate Surihini Rakre Sirke Pensi Kecheng Lasi non Nilip VDC Chairman Timothy Teron Kewang Pensi Nilip Arat Ale kilometum dopiglo athema alangli Wangvea Prangke Nilip Ahawar Kapa Pidunsi Keong alangli ke rat akisunga hut karjab dunber abangpu lapuson alangli phan ahokali alam kidinke chokche pusi pini Nilip ahawar aratum klardak alam pipon. Nilip hana koina ke pila ke ahok kali. Athe 2016, 17, 18 aningkan ke nili block along nili VDC chairman arpu nili dengdelang. Lapen halabang so hud akam lake komane supervise lone mate komane beneficiary tomtang temne mate komane contract tongke claim ne hala so put hakbang nili klardak pe nili chini donde lasi labang so lam put hak alangli nili phanang karbok PMEY ahem so tangka endon la poke lake angkur ka via lam pusi nili alangli phan akoi pinangkok po athe alangli press media long kening je lapen press media long kipu press media atheng no kening je dun lake angkur ka via lam pu nili ki jong nam ke la hello je alangli pinia alangli blog along blog office long ki endam penle blog office long ke dam penle lapen blog asai hem along up to date ke long penle alangli kening je kali alangli komane ang ho pen komane ke sorsar pen komane ke chelangon e pen kaning je pen posi alangli press media long na alangli lamang solam kening je News Desk Report Newsfast Karbi Anglong
Karbi Anglong Autonomous Council pen sangti ado pabat nang jipu pen chiklo ejon dokailo sangti ke pon kang hapo mahut atumi bokajan subdivision angkang pen break jamadi malong pen sangti ke roy chong huwa jok ongdung sangti etrak ke khangdun adaba por and stone moholder welfare society balipathar atum hanjang lang solong hum thong kep su se sangti etrak kang habdun japlo SSMWA amai phu Joy Babu ingti pen pherang ke phan ke pachini pon ke sangti ke roy ke pasang mate ke khang bo mahutsi laso sangti ke pon ajoksi ke khang lapen sangti ke pon kang kiring pu pe tikke padam long lelu methang Karbi Anglong arlo pute alam kaprek sita latum ke angtang dimapura natsi ke pon jipu ajoksi khangdun cheklo pusi pachini news text report Newsfast Karbi Anglong Fuluni constituency Kaparlo Center Durga Mandir Asai Hemlong Pini Youth Congress Amai Kangni Bangso Amai Kangni Hud BJP Pen Bang Photum Congress along Chipa Ogdon Mai along Mongol Teron Pensi Mai Charipon Bangso Mai along Aluhi Aman Pen EM Barim Rotoningti Mate KAD CC Vice President Sonjep Teron KAD CC General Secretary Daniel Ingti KAD CC Sukur Singh Kro KAD CC President Harmon Ingti Chunbang Mohan Singh Teron Sar Imingti Bidya Singh Be Sormila Ronghangti Mongol Teron Youth President Atum Chitongdon Mai Ingsamjin Pen Pachunpon Orang pila pelang tuman ke pen yipu hala so constitution jalan tum kari rada tum bhat pading je long lai freedom of speech long lai freedom of long lai freedom of culture long lai एकमात्र lang tum bangke lang tum faces Hitler giri hala so poche lang tum dak ke sulai ni ha lasil ka do ka be party so tum hana same aning do nang ji non hala jai ka thar dun ta nije bomlo 62 do erang la ke guna 62 la ahom bidhar yong si nang la hit lo lote guna 62 la ma ko ri do lang ko he hala dak ke guna 62 ni je dun thai la bangke kado kamesi aso jitu ladak inglong pirhe da pavide akosi ekdom perfect luklote ladake akar dia parok pirhe aburo thanga bilo munit punchatu itu general ko kado kamesi tame hala si bangke kema lapinge 62 pudun bom halo 62 pensi laso BJP bagi plumni pe un elo ke kaista na pena so SDC tunta un elo lasini tum kado kame ning isive BJP tum ki chok che ka do ka be pang taxi ile tum isi vet se dansi na so BJP bhan plum der na la BJP bhan plum der la bigene tu mane ok chui chopo mane ha panir chui chopo bang proxy youth tum nang mas tum do kasi BJP yang se ka do ka be BJP yang se kasi ke bang ji ang nita kasona pras do helang tidak pini gini tu fast executive kamu hejang alang di youth congress ain pen la so ground long matsi rally BJP alam cap pilo la soni bangke kai na ke mas tundo kasi theklong ko prang bangke lam su se BJP no ka prek party long congress long jugdan dunje phan penan ki chithi tundo kame himanto biswa sharma pula je 25 lakh sakuri yearly BJP hala so sakuri non kona la theklong manane la tavelo sia jumla challa ki doji galia tumi theklong la press media lo hala daklang nama chief minister convoy gari mukhata jitu 13 कुत्ती जंग थुकी थाए जितु पैसा की पिपे जोने सी जंग थुंदा थाए मोगे पेट्रोल अदौर के सो पेंदांग लोग गैस अदौर के सो पेन लोग एसेंशियल कम्युनिटीज अदौर के सो रात तुम पेन लोग सिनोन के अभी कांसी लासो फी कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल टीम कार्बी आंगलोंग पुगची पुतुमता इलेक्शन डेट लो पोते 5000 साकुरी पीजीपु कोना साकुरी लो की पिथेक पो केदो तांग साकुरी अंता पावेसी हाला कदो कबे medical college along asa kuri ke klang anta abang ani ha lingsi ha himanto ni ha lingsi pithabret lobo lasi la so jitu government afan ke depend on elo rada tum non thurtang lo lapen rada tum chini BJP leke banglo pote ke dobom lo pote rada tum ki sungdo lapen ke cholong le pensi non india long ki thi bom ki vir bom si vir bom po lapen ki duka hong khabang si ba hipik po la halo ni tum ki puji bangke be clear message lo ya non bangke congress long lok sinan se pek dun lo nangli tum langoi 15 anis tame joining program duji di phulo hala da bangke BJP po ja ka leader sa tumansi selectively sin hitum ke deng ponji Fuluni Penarun Crew Newsfast Karbi Anglong Normal
longso phan bertang ton sina. Come one, come on. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Bertagang ton pen ang chirui thulo. Bharat Scouts and Guides National Headquarter, New Delhi, Alam Toy Tingpen, Kedamtang, Kethom Pai Pai Chiklo, India, former President of India, Pranab Mukherjee upon Bharat Scouts and Guides Pen Prayer of Faith, Alang Lipan, Chikimo Ponang Pusi, Pini Don Bosco High School, Akamchi, Scouts and Guides Atum Tame, Chetong Dunsi, Alang Likarjong, Ningarong Lapen, Ring Dok Ring Ni, Pen Chomarong, Kedo Dunji upon Arna Mahirjume Hangpi. Bangso Kachinibo, Ajay Mekalong, Principal Father Solomon Dennis, Headmistress Sister Teslin, Scoutmaster P. Ratane, Lapen Scout, Lapen Guides, Atum Chetongdun. Labangso Ajay Mekalong, Lam Kejai, Kachepate, Lapen, KAC Ketok, 150-200 Lamthe, Kachepate, Lapen, Tengpia Klim, K8 Klempon. Labangso Ajay Mek, Kipachunjia Panpura, Kamrup M. Scout Commissioner, A.R. Lazar, Akichirap Dunpen Ajok, Jaimek Mesen Pen Pachun Ponlong. According to the letter we received from the headquarters of Scouts and Guides, today we are paid a homage to the former President Pranab Mukherjee. With our guides and scouts, we had all faith prayer and competition, planting of the tree, and we made this wonderful day meaningful according to the instruction. Thank you very much. Umpanay Pen David Singh Teron, Newsfast, Karbi Anglong. Patur milang mili loroblang so English LP School along ake joy pen Charlie Somarapan free coaching class ki bi pona bangke me olo. Seta me ladak lang mili KSA branch dokok api Jonason be lang mili KSA branch amaipu nang kachekrong ke ahok kali. Jonason be ke ladak lang mili KSA branch amunita kali. Lapen lang mili asorta kali. Alang like lang mili KSA branch along Kachirap ave pusi pangdakpon. Lapuson nang kachikrong tap atumaphan ke nilitum lang mili KSA branch ay hinpen ke setame chokche pusi jongdamji. Lapen muapi lapuson nang kachikrong tap atumaphan ke nilitum kroidun thekte. Lang mili KSA branch amaipu Biren Singh Inghi Lapen Chunbang Mongol Singh Teron ahinpen pachetakpon. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Situlijan Lapen Phangtheng Phrangada Kachelenga Towar Kasilam Tangdet Penchiklo Ejon Anta Avelang Towar Kahino Etaputhak Usuka Hamrenatum Ningkang Samse Chepaklang Bitung Rengthama Constituency Angkang Situlijan Lapen Phangtheng Phrang Kachelenga Towar Mesen Pen Radatum Kedam Kewang Awarsai Mesen Pu Ningche Thenak Athe Contractor Abang Amithangale Aphan Chematha Chot Ajoine Towar Kasilam Kitang Pen Chiklo Ejon Pleng Play Aprang Si Heno Et Laso Puthak Usuka Regional Committee Atum Ningkang Samse Chepaklang Si Prabjin Pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Kethegiding Mate CM Tuliram Ronghang Lapen EM MAC Atum Pen Lapuson Asai Ke Oi Ke Klem A Contractor Aphan Chelon Jot Akangsai Pinangji Pusi Kehang Laan Chot Kali Towar Tame Pacheselam Thupa Menangji Puta Usuka Hamren Regional Committee Atum Kehang Paso Lahai Asai Kiklem along PWD Asai Kamatum Kelangdun Pamimedat Ajoinesi Contractor Atum Aning Kehangaling Kiklem Ajoinesi Lapuson Angthek Klang Loputa Usuka Hamren Regional Committee Atum Pen Jongpon Dongka Mukampen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong. Pinia bertan ang sipajudlo domain hakme kardon.